Nibiijaho bwanyima y'okwanjurira n'okushaba bakansara ngu bakore empinduka omu mbarira y'eby'esente babaase okushashura amabanja ga disiturikiti eki ba kansara bakuhakanisa obu bagumize ngu sente eziriyo nizigambwaho enyingi zikaibwa omu mwanya gw'okushashura amabanja aga. Pay off something disturbing me then I become safe I start proper planning rather than remaining in what? In struggles I beg That is my own understanding if it can be your understanding it will set us free. Before we get a report otherwise if we don't need these, these services that are mentioned here me I'm ready to take them to Mahyoro because we need water we have very many challenges let's first wait for the report we know what went wrong and how. Aba nibongyera bagira ngu enshonga y'amaani ekaabaire okureeba ngu baahitsya obuheereza omu bantu ahabw'okuba abo abaariire sente ezi bariyo nibaronda na hati bakiriho. Then that's when we can adjust on the budget. Eiteeka nirigamba ngu twine kuba nitufuna audit buri myezi eshatu. So obwire obu gavumenti ei twashangire ekya audit bakaba batakiriho munonga. So okuburwa kukora audit nikimanyisa ngu ebintu ebingi nibiburaburira omwo. Noobaasa kwita purojekiti nk'ey'amaizi? It's about life. Ku oraite purojekiti y'amaizi abantu bakafa ngu ahabw'okuba nooyenda kushashura kontrakita. Ebi bikiri aho omu disiturikiti emwe abantu ikumi bakwatsirwe ahabw'okutaahirira omugyera gwa Mpanga bakaguhingamu abandi bakoosyamu n'amakara. Kandi nitwija kugumizamu n'abandi. Nambwenu hariho omushaija owasiisire munonga environment akisharira kimwe. Hati ogwo ayesherekire kibaare kwonka nawe nituza kumuronda. So tihariho muntu n'omwe orikwija kubura kukwatwa amateeka yaaba asiisire eby'obuhangwa kandi ekirungi n'ehuriro ya Purezidenti, n'ehuriro ya kabineti, n'ehuriro ya na Prime Minister yaatandikiire kuriya owe. So tihariho muntu weena ou tukwija kwikiriza n'omurundi na gumwe okushiisha eby'obuhangwa kikareetera enjura kubura abantu bakaba ab'okwitwa enjara. Bamwe aha bakwatsirwe abatwirwe aha gomborora amateeka oku bakoraho nibagira ngu bo babaire nibaronda entaasya. Ndikuronda akasente akarikubaasa kumbesaho. Ku naatungire omurimo, naagambira batabani bangye nti mwije muze kunyambaho ntunge akaki akasente. Amakuru aga gaashakwa Anthony Atwine. Omunyamakuru wa TV West Timothy Mushabe omuri Ibanda agaitsirwe we na n'omukundwa we Rachael Nasasira aha kereziya eya Ibanda Parish. Aba bashabirwe okuba abesigwa omu maka gaabo. Rev. Father Akireo Kafeero niwe ayebembeire omukoro gw'okugaita omunyamakuru wa TV West Timothy Mushabe hamwe n'omukundwa we Rachael Nasasira ahari Ibanda Parish.